Eblyd, Ystradynod, Bwlch-y-Gle, Aberbiga, Gronwen, Penrhynne. I gyd yn dawel ers 1967 dan y Don yng Nghlywedog. Efo cartre nain yn faes parcio a chartre plentyndod taid yn adfail ger wal y llyn. Tra bod rhamantiaeth dosbarth canol yn delfrydu'r ardal. Y gwirionedd ydy bod cyfartaledd cyflog canolbarth Cymru 9,000 y flwyddyn yn llai na'r cyfartaledd Prydeinig. Ac fel tai hynny ddim yn ddigon, rydym wedi gweld rhwydwaith y banciau bwyd yn agor trwy Gymru gan ddosbarthu 1,019 parsel mewn 6 mis ym Mhywys yn unig. Hynny, mae'r canran o hunan gyflogedig yn 27% yng Ngheredigion a Phywys, yn llawer i aml oherwydd bod rhaid yn sgil diffyg cyfleon yn hytrach nac mwyn ennill ffortiwn. Ac eto, mae prisio tai yn hirt post, gan angen dros 7 gwaith lefelau incwm mwyn fforddio cyfartaledd pris tŷ. Felly does ryfedd bod pobl yn flin o ddeall bod 14 filoedd o dai ha yng nghanolbarth a gorllewin Cymru. Maent yn symbol o rhai sydd efo modd o gymaru rhai heb ddim, tra bo'n pobl ifanc yn methu fforddio tai yn eu cymunedau. Serch hynny, mae rhai yn ddigon heirthig i gwyno am y treth cyngor ar dai haf ac yn ei trosglwyddo i fod yn gwmnïau artiffisial mwyn ysgoi talu treth cyngor. Union yr un fath ar cwmnïau rhyngwladol yn cuddio eu hasedau tra bod pawb arall yn gorfod talu. Ac eto, tra bod tlodi ma'n parhau yn ein cymunedau, mae'r union asedau economaidd sydd gennym yn gweithio yn ein erbyn. Does dim byd yn cynrychioli hynny'n gliriach na bodolaeth Tryweryn, Llanfyrnwy, Clywedog ac Elan. A faint sy'n sylweddoli i'r prif weinidog cydwadol Mrs Thatcher pan yn preifateiddio diwydiant dŵr rhoi les 99 mlynedd i Severn Trent yn gwarantu 360 miliwn litr y dydd o Gymru am bris pitw o 2 ceiniog y dynnell. Ac mae'r mesur yn y Senedd ar hyn y bryd yn agor y drysau i San Steffan unwaith eto foddi cwm arall yng nghanolbarth Cymru. Dŵr i weinolew ac fe ddylai ei gyfoeth elwa ein pobl nid cwmnïau rhyngwladol. Dwi'n gynnych o'r lle yma, efo dealltwriaeth o'r materion a pryderon. Mae fy hanes a DNA wedi naddu o'r mynyddoedd hyn. Yn un efo gwerthoedd sy'n credu mewn cyfiawnder, un sy'n am weld ein asedau economaidd yn cael ei defnyddio lles pobl Cymru. Fel aelod o Blaid Cymru, yn rhoi'r ardal Cymru a'i phobl yn gyntaf. Gyfynaf am eich cefnogaeth.